Hello, nyob zoo rau tag nrho nej txhua leej txhua tus na, kuv yog Zuag es ntawm no yog Zuag's Health Corner. Tus es nej tab tom pom no ces yog kuv, kuv mus xav kuv koob tshuaj vaccine, rau qhov hnub no peb tham txog vaccine ces kuv xav share kuv qhov experience rau nej. Thaum es lub 12 hlis ntuj vas thib 31 xyoo 2020 ces kuv qhov first dose no yog no, kuv xav koob tshuaj Moderna vaccine. Thaum kuv xav tag ces kuv los txog tsev, ces hmo ntawd mob kuv txhais tes kawg li, mob kuv txhais tes tau ob as thiv diam. Ces thaum lub 1 hlis ntuj vas thib 28 ntawd kuv mus xav koob thib ob, koob thib ob mas kuv mob tes ob peb hnub xwb, tab sis kuv mus xav hnub Thursday ces kuv los mus ua hauj lwm hnub Friday ib hnub ces hmo ntawd kuv sab li sab, mob tes mob taw mus tsis tau kev los yog, ces kuv cia li mus pw, ces kuv pw ib hmo tag kis kuv zoo thiab. Ces kuv piav qhia rau nej me ntsis hais tias kuv tib tag no kuv coj kuv niam na, nws yog 65 xyoos mus xav nws koob tshuaj yog Pfizer. Ces hmo es nws los txog tsev ntawd nws tseem tseev tau qaib, nws tsis mob thiab, tab sis mas tag kis ces nws yeej sab kawg nkaus, nws mob nws ib ce thiab nws tseem mob plab thiab, nws yeej hais tias mus kev mas yeej sab kawg, nws zoo li tsis mus kev tsis taus li, ces nws twb pw ntawm sofa ib hmo xwb. Tab sis kuv niam mob tau ob peb hnub xwb ces kuv niam twb zoo lawm thiab. Tsis tas li ntawd kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd yog 80 thiab 90 tawm xyoo, ces nkawd mus xav koob tshuaj Pfizer thiab, nkawd yeej mob ntawm ko ob sab npab thiab tab sis tsis muaj dab tsi loj thiab. Ces kuv qhia li no rau nej es kom nej thiaj li paub thiab. Ntawm qhov nej pom no yog cov number es cov neeg mob COVID nyob rau hauv lub qab ntuj no tag nrho yog 107 lab lawm na. Es nej xav saib cov exact number ces nej saib ntawm koj, ntawm kuv qhov screen no nej yeej pom. Ho cov neeg es xiam lawm na, nyob hauv lub qab ntuj no nws yog 2 lab 3 lawm os. Es qhov new cases no ces nws qhia rau hais tias cov neeg mob COVID tshiab na, nws yog li cas, es nej mam saib thiab kuv yeej muaj cov link rau cov information no rau nej coj mus saib na. Cov neeg es nyob hauv lub teb chaws Amelikas no xwb, nws qhia tau hais tias nyob ntawm li 27 lab nws mob COVID lawm, ho nyob li ntawm 475 phav leej neeg nws twb xiam COVID lawm na. Ces no yog cov number nyob Wisconsin na, vim tias kuv nyob Wisconsin ces kuv qhia nej cov number hauv Wisconsin xwb os. Nej xav saib no ces nej mam pais saib link kuv muab rau nej. Ces cov confirm cases yog 603 phav leej neeg lawm, ho cov xiam ces twb yog 6705 leej neeg lawm. Qhov no nws qhia tau hais tias nyob hauv lub teb chaws Amelikas no na, cov neeg es nws xav koob tshuaj COVID es tiv thaiv COVID no yog 46.4 lab lawm, es lawv twb xav tau coob kawg nkaus li lawm thiab koob tshuaj no na. Ces tom ntej no kuv rov qab coj nej mus saib nyob hauv Wisconsin na. Hauv Wisconsin no ces twb xav tau 822 phav leej neeg lawm os, ok. Ces ntawd yog tag nrho cov koob tshuaj tab sis tag nrho cov es xav ob koob lawm na, nws twb nyob li ntawm 183 phav leej neeg, nej mam saib. Nyob zoo, zoo siab rov qab tau tuaj ntsib nej, kuv yog Zuag, no yog Zuag's Health Corner. Ces peb nyuam qhuav mus saib cov number yeej txaus ntshai kawg li thiab cov number ntawd nws yeej loj siab thiab qhov no cov neeg nws tseem tuag thiab nws tseem mob coob los yeej muaj thiab. Es hnub no kuv xav tham txog qhov vaccine COVID-19 na, es tiv thaiv COVID-19. Yog hais tias kuv tham es nej muaj question dab tsi los yog nej tsis to taub qhov twg nej tso comment rau kuv los tau, es yog kuv khoom no ces kuv mam li tuaj teb nej thiab. Tsis tag li ntawd, hnub no kuv cov research los yog cov kuv tham txog na, nws kuv muaj cov data thiab cov link mus rau cov ntawv kuv tham txog hnub no nyob ntawm kuv daim video no. Es yog nej leej twg ho xav mus nyeem ntxiv thiab es kom paub tseeb dua qhov kuv tham no ces kuv xav kom nej sawv daws welcome es kom tsij mus read na, thiab encourage nej kom nej sawv daws mus read. Tsis tas li ntawd cov laus es lawv tsis paub los nej mus nyeem tag nej ho qhia kom tseeb tshaj qhov no rau lawv. Cov nej niaj hnub nrog tham thiab nej nyob ua ke. Ces qhov xub thawj kuv tham hnub no ces yog hais tias thaum koj mob COVID-19 ne qhov zoo tsis zoo yog li cas na, qhov ntawd qhov ib os. Ces qhov thib ob kuv yuav tham ces yog hais tias thaum lawv mus tshawb fawb lub tshuaj no lawv tshawb fawb li cas. Ces dhau mus rau ntawm qhov thib peb kuv tham hnub no ces yog hais tias lub tshuaj no koj siv ne nws mus pab koj li cas hauv koj lub cev na. Ces kuv yeej try to ua kuv cov video kom nws short kawg nkaus tab sis mas zoo li nws yeej ntev zuj zus ntev zuj zus lawm xwb. Ces kuv daim video no rau kuv twb try to condense tib si rau nej na, ok. Ces qhov zoo na, qhov peb xub tham na, qhov zoo. Ces yog hais tias thaum koj xav koob tshuaj COVID-19 vaccine no nws pab koj li ntawm 95%. Qhov 95% no mas koj yuav tsum xav ob koob tib si mas nws thiaj pab 95% na. So qhov koob tshuaj no koj muab piv xam hais tias niaj xyoo uas nej mus xav koob tshuaj flu na, nws nyuam qhuav pab nej li ntawm 59% xwb na. Ces 95 ces koj muab nws xav hais tias nws yeej zoo kawg nkaus li os COVID koob tshuaj no. Qhov ob, nws yuav pab kom koj tsis txhob sab sab yog hais tias koj mob COVID lawm. Nws yuav pab kom koj tsis txhob mob ntev ntev. Thiab nws yuav pab kom koj tsis txhob mus mob qhov es txog qhov koj yuav tau mus pw tom hoo maum loj na. Ces nws yuav pab kom koj tsis txhob xiam. So nws decrease koj qhov chance na. Yog li no qhov no yog cov es yuav pab tau koj yog koj siv koob tshuaj no. Ces peb nyuam qhuav tham txog qhov es koj xav nws zoo rau koj yog li cas, tab sis tam sim no peb yuav tham hais tias nws qhov thaum koj xav tag es nws yuav mob li cas na. Ok, ces koj qhov cov common side effect yog nws ua tau koj mob yog li cas rau li cas thiab. Ces kuv nws muaj ntau ob peb qho ces kuv twb muab nws sau cia rau nej na. Ces qhov thib ib ces nws ua tau koj mob koj sab caj npab heev, ces yog hais tias tej tug tej zaum nws ib tsa tsis laib li thiab os, ces yeej sab kawg li thiab. Kub taub hau los muaj, mob plab los muaj, ua daus no los muaj, mob ib ce, mob pob txha, mob txog tom qab koj tsa tsis tau koj tej tes tej taw los muaj thiab. Ces cov hluas ces no yog, you know, you get fevers and chills, you get body aches, muscle aches and joint pain los muaj, you get headaches, stomach ache, sometimes you get diarrhea, but you know, nws tsis ntev xwb ces nws twb zoo thiab na, ok. Ces tham hais tias cov benefits thiab cov risk yog dab tsi tas lawm ces kuv coj nej mus saib qhov trial. Ntawm thaum lawv tshawb fawb lub tshuaj no na, lawv ua qhov preclinical trial ua ntej na. Ces lawv saib hais tias lub tshuaj no puas safe los siv puas tau rau tib neeg ua ntej lawv coj mus rau ib tug animal los ib co animal yog li ntawm ib tug nas los yog cov liab na, lawv coj mus sim ua ntej es seb puas safe, seb siv puas tau, puas muaj mob loj, puas tuag tau ua ntej. Thaum lawv mus siv es tsis muaj dab tsi, ces lawv mam ua qhov phase 1 na. Qhov phase 1 no ces lawv coj los rau tib neeg lawm. Tab sis lawv coj los rau cov tib neeg es nws tsis muaj mob xwb na, ces lawv coj los ua qhov small trial los yog kab li ntawm 100 leej neeg ntawd xwb. Thaum lawv pib lawv xav ces lawv nrhiav dose thiab, lawv tsis yog hais tias saib seb puas muaj mob puas tuag xwb, lawv saib hais tias koob tshuaj ne yuav tsum npaum li cas es thiaj li work. Yog ntau dhau hwv lawm no ces koob tshuaj ntawd ua rau yus muaj mob loj. Tab sis yog hais tias tsis txaus no ces nws tsis pab tua tus kab mob ntawd. Ces yuav tsum yog koob tshuaj haum haum. Qhov thib ob, qhov phase 2 ces lawv muab koob tshuaj ntawd rau kab li ntawm 1000 leej neeg. Tab sis mas koob tshuaj no ces lawv muab rau cov neeg es mob thiab tsis mob, cov es muaj ntshav qab zib los lawv muab rau, cov ntshav siab los muab, cov laus cov hluas, cov poj niam cov txiv neej rog yuag los lawv sim tib si nyob li ntawm 1000 leej neeg no na. Ces no yog general population lawm, lawv pib lawm tab sis qhov medium group xwb na, li ntawm 1000 leej neeg. Ces qhov thib peb yog phase peb. Qhov phase peb no ces lawv muab coj mus sim rau ntawm phav phav leej neeg lawm mas. Ces qhov Pfizer thiab Moderna no ces lawv siv li ntawm 30 mus rau 40 phav leej neeg na. Ces nws yog general population ib yam thiab os, ces no yog cov neeg ib yam li koj thiab kuv peb ntag lauj. Ces nws yog cov neeg es muaj mob, cov poj niam txiv neej, cov laus cov hluas, cov rog cov yuag, cov me cov dub cov dawb, muaj tag nyob hauv qhov research no thiab. Ces thaum es lawv coj mus rau cov neeg no tsis muaj leej twg mob loj, tsis muaj leej twg txog mob txog qab es nws tuag. Thiab tsis tag li ntawd, lawv nrhiav koob tshuaj hais tias, o, npaum li no thiaj li txaus, npaum li no thiaj li tsim nyog siv koob tshuaj no. No ces lawv nrhiav tau qhov dose lawm thiab, ces lawv mam li mus thov daim license for emergency use nyob ntawm FDA. Ces FDA no ces yog ib lub koom haum es no nws tso cai rau cov company ua tshuaj na. Ces Moderna thiab Pfizer mus ces lub FDA no lawv mam li tshawb fawb hais tias, o, koj cov ntaub ntawv no puas muaj tseeb? Lawv mam tshawb fawb qhov hais tias es puas muaj leej twg tuag, puas muaj leej twg mob loj, lawv saib yog tsim nyog, thiab lawv saib hais tias hauv nws safe rau hauv lub teb chaws Amelikas no ces lawv mam muab qhov emergency license approval rau cov company na. Ces Pfizer thiab Moderna lawv thiaj li laib nkawd qhov emergency use to ua lub tshuaj ntawd los rau tib neeg. Ces qhov research no na kuv muaj nyob hauv qhov link nyob hauv kuv daim video no thiab, yog nej xav mus saib ntxiv los mus saib es kom nej paub thiab. Peb hais qhov research tag, qhov tshawb fawb tag lawm, ces kuv tham me ntsis txog qhov hais tias thaum xav koob tshuaj no mus rau hauv koj lub cev nws yog li cas. Ces ua tib neeg nyob mas peb lub cev los yog any living thing, tseem yog hais tias tej tsiaj tej, nws yeej muaj cells na, ces cov cell no mas yog cov nyob hauv peb lub cev, hauv peb yus tej roj ntsha na, es nws muaj lab lab like trillions of cells nyob hauv human lub cev na. Ces hauv lub cell no mas nws zoo li no. Well, it's not a perfect circle, but ces hauv nruab nrab no na ces nws yog lub nucleus. Ces nyob hauv lub nucleus no nws thiaj yog muaj koj qhov DNA. Ces thaum koob tshuaj Pfizer thiab Moderna xav mRNA, messenger RNA, lub tshuaj tiv thaiv COVID no na, xa mus rau hauv lub, nws nkag rau lub cell ces lub tshuaj no nws nyob ntawm qhov nruab nrab no xwb na. This is the cytoplasm. If you remember your anatomy, this is the cytoplasm. Ces nws tsis mus touch koj qhov DNA li na, mus nkag tsis txog qhov, you know, your that genetic makeup in here. Nws tsis mus kov li no, okay? Ces kuv qhia rau nej li no xwb os, qhov txog qhov cov cells li ntawd. Ces thaum nws mus txog qhov cytoplasm ces nws pais create qhov protein tiag, ces nws mam li xa mus qhia rau koj lub cev hais tias tus coronavirus na nws zoo li no, ces nws yog ib qho messenger RNA, nws mus trick qhov koj lub cev hais tias nws yog tus coronavirus no, ces koj lub cev nws twb build antibody no na puas yog? Ces nws ua cov antibody no ready es yuav tua tus virus, yog hais tias tus virus tuaj txog. Ces muab piv xam hais tias koj lub tshuaj no qhia rau koj lub cev hais tias kom nws mus ua ib co thab ham. Ces ua ib co thab ham tos, tes tua tos es thaum tus coronavirus no tshwm plaws xwb ces nws twb pib tua lawm. Ces nws pab koj lub cev li no. Nws zoo dua qhov hais tias yog cov neeg es lawv tsis xav koob tshuaj na, ces nws lub cev nws tsis tes tua tos, ces tos nws xwb ces ua cas es coronavirus twb txog lawm na. Ces tus coronavirus no nws txog ces nws twb muab koj lub cev tua lawm na, nws twb start to attack koj lub cev na, ces nws twb pib ua nws qhov hauj lwm tua lawm na, ces thaum nws txog koj paub ces koj mam mus li mus muab koj cov thab ham los ces thaum ntawd koj twb sab sab lawm, thiab tej zaum nws twb lig rau koj lawm. Especially tos tam sim no cov recommendation lawv hais tias kom pib txhaj cov neeg es nws laus los yog cov immune system tsis tshua zoo. Nws yog hais tias rau qhov nws yuav take longer for koj qhov immune system to wake up and to paub na, ces mam li pais create cov antibody ntawd los yog nws tej zaum nws tsis muaj zog lawm thiab na, ces koj fight tsis tau qhov coronavirus no ces that's why tam sim no peb immunize cov es no elderly thiab cov that's immune compromised, okay? So kuv qhov qhia ces tag li no xwb, tab sis mas ib qho kuv xav qhia rau nej hais tias yog hais tias nej sawv daws leej twg es nws muaj severe allergy, allergic reaction rau tshuaj, ib yam li nej ib txwm yeej muaj teeb meem yog nej noj tshuaj los yog nej xav tshuaj es ua rau nej ua xuas tag nrho ntawm nej lub cev los yog ua rau nej ua tsis tau pa los yog ua rau nej ua tsis feeb meej no ces nej yuav tsum tau mus noog nej tus doctor seb puas tsim nyog nej xav koob tshuaj no ua ntej na. Dhau mus ntawd, qhov ua ntej kuv yuav tso nej mus ces kuv teb ib co question. Ces qhov question thib ib ces noog tuaj hais tias yog hais tias xav koob tshuaj coronavirus ne puas yog muab coronavirus rau koj na? Qhov no tsis muaj, vim tias koob tshuaj ntawd nws tsis yog qhov live coronavirus na, nws tsuas yog qhov messenger RNA es mus trick koj lub body xwb ces nws tsis hais tias muab coronavirus rau koj na. Qhov thib ob qhov question hais tias yog hais tias koj xav tshuaj tag ne koj puas free to go, like koj tsis wear mask koj tsis ua dab tsi li es koj puas pab koj 100% na? Qhov answer is, qhov lus teb hais tias tsis pab koj 100%, puag ta kuv twb tias 95% xwb no yog. Thiab tsis tag li ntawd qhov recommendation, qhov CDC nws qhia hais tias kom tsuas yog hais tias koj xav tshuaj tag lawm, koj laib koob tshuaj vaccine no tag lawm koj yuav tsum tau mask rau qhov muaj coob leej ntau tus lawv twb tseem tsis tau xav thiab ne, ces koj tsum tau protect koj tus kheej thiab protect lwm tus thiab pab sawv daws thiab es kav tsij nyob 6 feet thiab mask thiab kav tsij ntxuav tes thiab siv sanitizer li qub. Dhau mus rau ntawd qhov question thib peb nug hais tias, yog hais tias koj twb mob COVID lawm es koj puas need koob tshuaj vaccine no lawm ces yes, koj tseem mob COVID lawm koj need, vim tias tej tug neeg lawv twb mob tag kab li peb hlis tom ntej xwb ces lawv twb rov qab mob dua na. Ces koj qhov natural immune system, peb yeej tsis paub hais tias yuav protect koj qhov ntev na, tab sis mas qhov recommendation yeej hais tias yes, koj mob tas los koj tseem need koob tshuaj no, koob tshuaj no nws tseem pab tau koj. Qhov ib qho ntxiv rau qhov question no thiab na, yog hais tias koj siv qhov tshuaj es monoclonal antibody los yog koj siv qhov convalescent plasma na, ces koj tos 90 hnub koj mam li pais vaccine, qhov recommendation yog li ntawd. Ces qhov question, muaj ib qhov question ntxiv tias, qhov question yog txog ntawm qhov DNA, hais tias yog hais tias nws puas, koob tshuaj no nws puas pais touch koj qhov DNA makeup no es kuv twb teb puag ta lawm thiab, nws qhov answer yog hais tias no, nws twb, koob tshuaj no xwb, koob tshuaj Moderna thiab Pfizer xwb, ob koob tshuaj no nws tsis pais touch koj qhov DNA. Okay. Ces li ntawd xwb tiag. Ces tas li no hnub no lawm na, es yog tias nej tseem muaj lus nug dab tsi thiab no ces nej tso nws comment es kuv mam li teb nej raws li kuv teb tau thiab. Ces yog nej nyiam kuv daim video no thiab ces press like thiab subscribe na, yog nej pab kuv ces nej nias qhov subscribe button no. Es no thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo es mam sib ntsib dua na. Bye.